ulo la kusowa kwa madesiki msukulu. Tili ndizi ndi zina zambiri, tiyeni tikhale limodzi. Munkhani yathu yoyamba, sinodi ya Livingstonia ya mpingo wa CCAP yadzudzula ganizo la boma longokonza chabe bwalo la ndege la Mzuzu m'malo momanga airport yatsopano. Boma linalonjeza kuti lidzamanga bwalo la ndege latsopano la Orton Chirwa International Airport mu mzindawu. Akuluakulu a sinodi ati boma liyankhepo pa nkhaniyi ponena kuti kukhala chete mchibwana komanso kulakwira Malawi makamaka okhala kumpoto. Sam Kalimira ali ndi zambiri. Wachiwiri kwa mlembi wamkulu wa sinodi ya Livingstonia mbusa Isaiah Muhone anayankhula izi pa msonkhano wa Nkhani omwe anachititsa ku Mzuzu loweruka. Amuhone anakuti anthu chigawo chakumpoto anangoona kuti boma likukonzanso bwalo la ndege la Mzuzu poyikaso mpanda kuzungulira bwaloli ndi cholinga chona kuti ndege zikuluzikulu ziyambe kutera pa bwaloli. Amuhone anakuti boma libwere poyera ngati kuti ntchito yomanga bwalo la ndege la Orton Chirwa International ilipobe kapena zavuta. Malo momanga Orton Chirwa International Airport taona kuti akubwera mkudzakonza ka airport katu kapa Mzuzu aka. So madabata kodi ndiyoti mwina asandulitsa yokhala Orton Chirwa National Airport kapena zikuenda bwanji. Maganizo athu tikuona kuti iyi ndi achita bwino kukonza komabe akanati fotokozera mtundu wa Malawi kuti timana kuti timanga Orton Chirwa National Airport ku Mzuzu kumpoto koma sitinatero chifukwa takumane mavuto awa tero zikanakhala bwino. Komano nduna ya zomangamanga a Jacob Hara mwezi wa Januwale chaka chino adanena kuti boma sinapangebe chiganizo kumene akuyenera kamanga bwalo la ndege la Orton Chirwa ngakhale mapulani akale adaliona kuti bwaloli akalimange kwekendeni mboma la Mzimba. Pakadali pano Amuhone akuti nthambi yona zachitukuko komanso lamulo wabwino la Church and Society layamikira boma kuna kuti lagwira ntchito pa nkhani za misewu, kugawa chakudya kwa anthu amene akhudzidwa ndi njala komanso kufikira anthu ovutika ndi ndalama za mtukula pa khomo. Pazachisankho mkulu wa Church and Society mbusa McBowman Muraya amati nthambi yapeza kunena kuti anthu ambiri mdziko muno sakukhutirabe kunena kuti bungwe la meki lidzagwiritsa ntchito makina a smartmatic potumizira zotsatira zachisankho ngakhale makina awa akuti salodalirika. Kuti zimene zizi Malawi Electoral Commission akutipo bwanji atatu asamango kuti ichi chili bwino chikhoza kukhala bwino pa nthawi inoyo koma pa nthawi imene tizambe kuvota apa ndeganizo lonena kuti smartmatic ngati anthu akudandaula choncho ma stakeholders kuli bwanji tingochichosa. Sinodi yapempha Malawi kuna kuti apewe mchitidwe waziwawa pomwe akuyamba kampeni komanso apempha polisi kuna kuti amange anthu omwe akuyambitsa zipolowe. Malawi Police Service yakhwimitsa chitetezo ku nyumba yofalitsa nkhani. Kunyumba yofalitsa nkhani ya Malawi Broadcasting Corporation MBC mukalata imene taona wachiwiri kwa mkulu wa nthambi ya Akes Mwanga akulamula polisi kuti ayambe kulondera ofesi za MBC usana ndi usiku. Mtsogoleri wa chipani cha United Democratic Front UDF Arupere Muluzi ali pa mndandanda wa anthu 100 olemekezeka mu Africa. Global Reputation Forum yazindikira Muluzi pamodzi ndi anthu ena odziwika mu Africa pamwambo umene wachitikira mu mzinda wa Johannesburg ku South Africa lachinayi usiku. Polemba pa tsamba lawo la Facebook, Muluzi ati ichi ndi chinthu cha ulemu kwa iwo ngati Malawi. Muluzi atinso sanangozindikiridwa mpaka udindo wawo pandale komanso chifukwa cha ntchito zawo ku bungwe la Pan African Business Forum komwe ndi wachiwiri kwa mtsogoleri. Muluzi azindikiridwa pamodzi ndi anthu enanso odziwika bwino monga mkulu wa zamalonda wa ku Nigeria Attorney Elumelu, wa zamalonda odziwika bwino wa ku Zimbabwe Strive Masiyiwa, katswiri pa zamayimbidwe Sinach, katswiri pa zisudzo Idris Elba komanso mpondamatiki Mo Ibrahim.
Akuluakulu a boma afunsa nthambi za boma kuti ziyambe kulemba malipoti azachuma motsatira malamulo a dziko lonse. Nthambizi zakhala zikugwiritsa ntchito njira ya cash based accounting yomwe imalola kuti ndalama zilembedwe nthawi yomwe zalipidwa. Koma tsopano boma likufuna njira ya accrual based accounting yomwe imalemba nthawi yomwe invoice yalandiridwa kapena katundu waperekedwa ngakhale ndalama sizinalipiridwe. Tinidiza mbiri pa nkhani mu ripoti ili. Polankhula pa maphunziro mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi ya Accountant General Chifundo Kapulula ati njira yatsopanoyi ithandiza kubweretsa zoona komanso kuwunikira bwino kwa ntchito za ndalama za boma. Iwo atinso izi zithandizira kuti Malawi azigwira ntchito zake zachuma mofanana ndi mayiko ena monga Tanzania ndi Namibia omwe akugwiritsa ntchito malamulo ofanana. Tizoonano transaction yose isichitika usemandire mwisichitika at that level, so you know what itabanga transact mandama sinabwere or level sinabwere or spend sinabite kumatibanga no record so tizidziwa kuti ndalama zikenda bwaiza bongo. So tatingano akuluakulu ametoka position kuti tibange bwanji kuti muzindikire kuti chaka chinochi kwambia 24-25 financial year tupanga malipoti andalama kukhuza poti semina nywane. Mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi ya Malawi Revenue Authority Fatima Dosi ati maphunziro akatha zikhala zosavuta kutsatira momwe ndalama zigwiritsira ntchito ndiponso kubweretsa chikhulupiriro. Zitithandizira kuti ngati kuma organization kwathu kumene tikuchokera ma department kuma ministries tizikapanga recognize mumabuku mwathu pa zinthu zija pamene zikuchitika osati pa nthawi imene tikulipira. Zitithandizira kuti tizitha kuona ndalama zimene tili nazo ndi zimene tikufuna tigwiritsire ntchito. So zitithandiziranso kuti tizipanga maplano oyenerera kuti tisazapezeke kuti tili mu situation yonena kuti ndalama zimene tili nazo ndi zimene tikuyenera kulipira zikusiyana kuti tili ndi ma deficits. Maphunzirowa ndi gawo la khama la boma lokweza kasamalidwe ka ndalama pogwiritsa ntchito malamulo a IPSAS, International Public Sector Accounting Standards. Kafukufuku watsopano wasonyeza kuti anthu 30 mpaka 60 pa 100 aliwonse madera akuchigwa cha mtsinje wa Shire ali mu mphawi wa dzauneni. Malawi Vulnerability Assessment Committee MVAC yachita kafukufukuyo ndi thandizo la Save the Children. Venancio Mzonda ndi mkulu wa MVAC. Pakali pano tikugwiritsa ntchito ma baselines amene ali overdue kamene tinene kuti atha ntchito chifukwa tinapanga 2013 ndiye panopo kuti tipange ma assessment athu bwinobwino akumakhala affected chifukwa tikugwiritsa ntchito data yakalekale. Ndiye tikupempha ma partners athu kuti atithandize kuti tipange update ma baselines onse. Panopo tangoyambapo tayamba ndi follow koma sitingagwiritse ntchito mpaka titamaliza ma baselines onse nziko muno chifukwa timayenera tikhale ndi information yokwanira yoti ndiyasopano for dziko lonse. Ndiye imene tinayo panopo ndi Amazon follow aku Southern Region. Tikupempha ma partners athu kuti atithandize kuti timalize ma baselines onse. Zikuoneka kuti anthu athu kumizi ku ma zones 4 amene tamalizawa ma asset awo amene angamathandizire siku ndi siku kuti azizithandizira komanso kuzitetezera ngozi ikachitika ndiyo chepa. Nchifukwa chake kumapeza kuti chaka china chilichonse anthu amene akuvutika ndi njala ndi ambiri. Mmodzi wa akuluakulu ku Save the Children wati izi zangotsimikizira kuti Amalawi ambiri akusowa zinthu zofunikira pa moyo wawo. MVAC imachita kafukufuku amene zotsatira zake zimathandizira boma kuthana ndi mavuto achakudya ndi ena. Ndipo akatswiri afunsa boma kuti liyike ndalama zokwanira ku ntchito za ulangizi wa zaulimi. Ulangizi ndi wofunikira kwambiri pa chitukuko cha ulimi kamba kuti umapereka uphungu woyenera kwa alimi. Koma kwa nthawi yayitali tsopano ntchitozi zakhala zisakulandira ndalama zokwanira kuchokera ku boma. Pa msonkhano wa ntchito za ulangizi muno mu Africa umene wachitikira ku Lilongwe, akatswiri anabwereza kupempha ndalama zokwanira ku ntchitozi. Rebecca Chimjeka Matemba walemba ripoti limene akuwerenga ndi Fale Banda. Nduna za ulimi Samukawale yati ndondomeko yatsopanoyi ithandiza kubweretsa makampani omwe si aboma komanso kugwiritsa ntchito kadaulo pothandiza kukweza ntchito za ulimi mdziko muno. Ndondomeko imene takhazikitsayi ikutithandiza kuti mulimi aliyense akhale ndi uthenga wake
podina foni yake chifukwa kuzikhala ndi mulimonse wa Lero kutenga umpeza kandi Android phone kutenga umpeza wireless komanso TV zimupeza koma kukumana maso ndi maso chikhala chinthu chomalizira kwambiri chikuti munthu akhoza kulandira upangiri koma chimene tapanga panopa ndikuonetsetsa kuti china chilichonse choti mlimi chimuthandize tachikhazikitsa ndipo tambakale kugwiritsanso ntchito. Ndiwo mtsogoleri wa bungwe la Farmers Union of Malawi a Jacob Nyirungo ati alimi analengapo gawo lalikulu popanga ndondomekoyi. Polisi imeneyi ithandiza kwambiri nkhani yodera kuti anthu osiyanasiyana aja nzathu amakampani maso ama NGO ife alimi aboma ndi ena tizigwira ntchito limodzi tisamasemphani mzochitika tizikhala ndi uthenga wabwino wofanana pamene tikupita kwa alimi kukawathandizira kuti ulimi wawo upite patsogolo. Taona kuti polisi imeneyi ayikamo nkhani zofunikira kwambiri ngati zamisika zamadyedwe abwino komanso zakusintha kwa nyengo zili menemo komanso zopititsa patsogolo ulimi wa chinyamata. Iwo atinso ndondomekoyi ikuyankha mavuto ambiri amene alimi amakumana nawo pa nkhani yofuna upangiri wabwino pa nkhani za ulimi. Tipitiriza kukupatsirani nkhani izi zikatha izi. Kupitirira ndi nkhanizi ophunzira ambiri akupitirira kusowa malo abwino okhala akamaphunzira pamene vuto la kusowa kwa madesiki likupitirira msukulu za dziko lino. Chigawo chakumpoto akuluakulu ku ofesi ya zamaphunziro ati vutoli lakwera kamba ka chiwerengero cha ana amene akuyamba sukulu. Patience Lunda ali ndi zambiri kuchokera mu mzinda wa Mzuzu. Oyang'anira sukulu za primary ndi secondary ku ofesi yona zamaphunziro ku chigawo chakumpoto a Doris Tembo anena izi pomwe Institute of Internal Auditors IIA Malawi imapereka madesiki 50 pa sukulu ya secondary ya Chiwavi mu mzinda wa Mzuzu. Sukulu iyi yomwe ili ndi ophunzira opitirira 1200 ikufunika madesiki 250 pakadali pano. Atembo amene anayimirira mkulu wa zamaphunziro ku chigawo chakumpoto anati ndalama zomwe sukulu zimalandira sizingakwanire kugula madesiki komanso zipangizo zina. Iwo kenako analangiza ophunzira pa sukuluyi kuti asamaononge katundu wa sukulu. Kuno ku chigawo chakumpoto vuto ili lilipodi masukulu ambiri madesks ndi ochepa. Ndikhulupirira ndalama masukulu ambiri ndizoperewera zimasoweka kuti zipezeke zimavuta. So ma students ambiri amakhala pasi so zimakhala zovutirapo chifukwa choti makamaka mwana msikana. Kumbali yake wachiwiri kwa mphunzitsi wamkulu pa sukulu ya secondary ya Chiwavi a William Phiri anati iwo asamalira madesikiwa ndi cholinga choti ophunzira ena amene azabwere pa sukuluyi azagwiritsenso ntchito. Zithandiza kumbali ya ana athu panopa tikupita nthawi ya mayeso tikudziwa kuti ana athu panopa alemba mayeso mtima uli mmalo ndipo akamalemba mayeso mtima uli mmalo tikudziwa kuti achita bwino kwambiri matizathu athu kupita chisogolo apita chisogolo. Kumbali ya ma challenges ngati Chiwavi secondary school mavuto alipobe panopa ndi secondary school ngati mena ali ma secondary school ena akuluakulu tili ndi mavuto monga manyumba aphunzitsi akufunika pa sukulu pano tikufunanso ma classroom ana ndi ambiri ma classroom ndi ochepa. Ndipo mtsogoleri wa IIA Malawi a Alik Mwale anati chaka chilichonse maodita amakhala ndi ntchito yofuna kuzindikiritsa anthu za ntchito imene iwo amagwira ndipo anaganiza zothandizapo sukuluyi. Chaka chino tinasankha Chiwavi secondary school kuti tiwapathandizeko ndi thandizo limene la madeski. Chiyembekezo chathu nchakuti ma students ayesetsa kuti agwiritse ntchito ma desk amenewa powasamala posawononga komanso kuti awathandizire kuti mmene azalemba mayeso akalembe ali wokhazikika bwino. Thandizoli linali la ndalama zokwana 5 million kwacha. Bungwe la Youth Activist Initiative Organization lalimbikitsa ana ndi achinyamata kubwera poyera ndi kuwulula nkhanza zilizonse kuphatikizapo zogonana. Akuluakulu ati kuwulula nkhanza ndi imodzi mwa njira zochepetsera kufala kwa matenda opatsirana pogonana kuphatikizapo HIV and AIDS. Mmodzi wa akuluakulu a bungweli a Cecilia Kacholola wanena izi pa zochitika zimene bungweli linakonza pa sukulu ya primary ya Mbayani 1. Mike Mataka walemba ripoti limene akuwerenga ndi Eric Msikiti.
akacholoka ati malingana ndi ripoti lochokera ku National AIDS Commission chiwerengero cha achinyamata omwe akumatenga kachirombo ka HIV chikukwera, zimene zikuyika pa chiopsezo masomphenya dziko lino pofika mchaka cha 2063 lidzakhale lotukuka. Akacholoka atinso mwambowu unakonzedwa kuti uthandize kufalitsa mauthenga amene amaphunzitsidwa m'makalabu atikambe kuti athe kufikira anthu ochuluka. Iwo anatsindika kuti mauthenga komanso maluso omwe amagawidwa m'makalabuwa ndi ofunikira kwambiri pa ntchito yolimbana ndi kachirombo ka HIV komanso matenda a AIDS komanso nkhanza zosiyanasiyana. Omwe angatenge panopa ndi kuti angapewe bwanji matenda HIV. Matenda HIV yamene tikudziwira pa report yomwe inatuluka last year inaonesa ndithu kuti mu Blantyre muno achinyamata ambiri ndi amene akutenga matenda HIV. So tikuyesesa ndithu tikuyesesa kuti achinyamata imene yomwe achinyamata ikuonesa kuti ndi yaikulu kwambiri, at least zipanga ku drop. So tufuna tuwauza ndithu kuti matenda amenewo ndopha. Mkulu woyang'anira sukulu ya Mbayani 1 Primary a George Kaombe anatsindika kufunikira kwa zochitika zotere ponena kuti zikuthandiza ana ndi achinyamata kutseguka maso, kudziwa maufulu awo komanso kumvetsetsa momwe makamaka komwe angapite kukanena ngati achitiridwa nkhanza. Akaombe anathokoza kamba kaganizo la bungweli lokhazikitsa makalabu msukulu, ndipo anati izi zikupindulira kwambiri ana asukulu kamba kuti tsopano akukhala ochangamuka ndi ozindikira zambiri zokhudza maufulu awo. Zochitika zimene zizofunikira kwambiri kuganizira sogolo la ana, timakhulupirira kuti sogolo la ana ndofuna kuliteteza kwambiri, limene lithandiza kuti ana aphunzitsane mmene angapewere zinthu zapinja pa moyo wawo. So paifeyo ndifosangalala kuti zimenezi zachitika pano pa sukulu pathu Mbayani 1. Klabu imeneyi ndiopindulira kwambiri anawa chifukwa kumene kokama masuka kuuzana zichira zimene zingathe kuononga sogolo lawo, komanso amathandizana kuti sogolo lawo angaziteteze bwanji. Sabatayi bungweli lakhala ndi mikumano ngati nsukulu zosiyanasiyana za mu mzinda wa Blantyre monga Namilango Primary, Nakalanga Primary, Chilimba Primary ndi Secondary komanso Mbayani 1 ndi 2 Primary Schools. Pamene zipani za ndale zili kalikiliki kukopa anthu kuti azazisankhe pa chisankho, gulu lina lalangiza achinyamata kuti adzavotere mfundo. Gulu la Youth Forum for National Transformation likufikira achinyamata ndi uphungu pa nkhani kudzera mu ntchito yowalimbikitsa kutenga mbali pa ndale. Mkulu wa gululi achifundo Robert wakhazikitsa ntchito yachisanu mu mzinda wa Lilongwe. McDonald Tom ali ndi zambiri mu ripoti ili limene akuwerenga ndi Fale Banda. Malingana ndi a Robert, ntchitoyi ikulimbikitsidwa ndi mawu akuti tiwadyere koma tikamvote mwanzeru ndi cholinga chowalimbikitsa achinyamata kuvotera atsogoleri omwe angathandize pa chitukuko cha dziko lino. Cholinga chathu kwambiri ndi choti tilimbikitse makamaka tathandiza achinyamata amene mwina akusoyekera luso kapena kuti ukadaulo pa nkhani zokusana ndi kampeni pa nthawi imene mwina kampeni kuyambidwa. Bungwe la Action Aid Malawi ndi lomwe likupereka thandizo la ndalama, ndipo oyang'anira za achinyamata ku bungweli achikondilungu ati akuthandiza achinyamatawa ngati njira imodzi yowalimbikitsa pa nkhani ya chisankho. Yofuna ndi bungwe limene limagwira ntchito ndi achinyamata, limene ligawosola liko limene Action Aid imayang'ana kuthandizira achinyamata pa chitukuko, kutengapo mbali pa zandale komanso pa chizungu timati governance. So ife mgwirizano wathu ayofuna ukubwera chifukwa iwo amagwira ntchito imeneyi. Mmodzi mwa akuluakulu ku nduna wa zachinyamata a Baldwin Nkumbadzala ati achinyamata akuyenera kugwiritsa ntchito kuchuluka kwawo pothandizira kutukula dziko lino. Wena kuvota mwanzeru fa ndi sogolo lawo akavotera munthu kuti sawathandiza olo kuti wangu apasa zinthu kuvotera pa chifukwa chimene chocho akhala kutonga sogolo lawo. So ni mangu kuvomerezana ndi kampeni yawo yokamba kuti iyani koma mukatani ukavote mwanzeru. Ntchitoyi ikugwiridwa kwa miyezi 5 ndi 3.
Mu nkhani za masewero, timu ya dziko lino ya masewero a mpira wa miyendo ya atsikana ya Malawi under 17 yagonja 3-0 ndi Zambia mu ndime yotsiriza ya chikho cha Kosafa under 17 ku dziko la Namibia. Ngakhale sinachite bwino pa masewerowa wa nthawi yoyamba, Malawi ibwerera kumudzi ndi silver. Kumbali ina, Zambia yakhala ikupambana mu mpikisanowu kwa zaka ziwiri motsatizana. Aka kanali koyamba kuti Malawi igonje m'masewero anayi amene asewera mu mpikisanowu. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Livingstone ya Synod yadzudzula ganizo la boma longokonza chabe bwalo la ndege la Mzuzu m'malo momanga airport yatsopano. Apolisi akhwimitsa chitetezo ku nyumba yaulutsira mawu ya Malawi Broadcasting Corporation MBC. Ndipo mu nkhani zina, ophunzira ambiri akupitirira kusowa malo abwino okhala akamaphunzira kutsatira vuto la kusowa kwa madesiki msukulu. Munali ndine Tabi Kamwangala Mwinifumbo.